fuck song, but the love song. Remember, yuh know, Lisa, mek mi tell yuh something. Remember, yuh love him, yuh know, Lisa. So if yuh put that passion. Queenie, listen. Remember, mi nuh idiot, yuh know. I mean, remember, mi nuh idiot and mi nuh afraid fi talk the truth. Mi love him, but mi nuh think him love mi. Yeah, mi get what yuh mean. Mi just a fight, mi just a fight, mi just a fight because mi nuh know. Mi just know seh mi and him destined to be. Because at the end of the day, yuh a sing bout mi. Yuh a sing bout mi 14 years now. Yeah. Yuh a sing bout mi fi 14 years, so why yuh a pretend like yuh nuh love mi? And when we inna the office, yuh look mi inna mi eye and tell mi seh yuh love mi. Why yuh a pretend? Mi nuh want no pretend. And him coulda love yuh, yuh know, but mi nuh want no pretender. Mi nuh want no pretender. Mi nuh want no secret lover. Yeah. Yeah. If a that, if a so we a go deh, we nah go deh. Mi a go just go a foreign, go fuck Chris Brown and Trump and bare bumboclaat man and just. Mi love Lisa, yuh fuck. Yeah. Mi a come help fuck too. Mi want start fuck down the bloodclaat place. Fuck that. Mi want some man trick mi and fuck out mi bloodclaat. 'Cause the one dem weh mi believe in always fail mi. Right. So better mi take some trick fuck and know seh a pleasure and bloodclaat fun mi a have now. 'Cause when yuh give dem yuh heart to pussyclaat, dem broke it up inna pieces like rassclaat figurine. Hear wah? A all yuh see mi a chat and a gwaan so, mi nah do a shit. Mi nah give weh him pussy. A true mi angry. Mi too, Lisa. A so we chat bad. We nah give weh nothing, no gyal. Nah give weh. All yuh hear mi a chat, chat, mi a chat up mi mouth. Mi think mi can ramp with him? Mi can't ramp with him. Why yuh still haffi approach with caution? A nuh somebody weh mi can ramp with. No matter how yuh see mi a bad up myself and a gwaan. When him hold mi a different thing. This no. When him hold mi a different. And that a weh love do to yuh. Yuh see mi? So if yuh nuh brother. Bloodclaat, Lisa. Weh yuh want torture mi for? Weh mi do yuh? Weh mi do? Weh mi do yuh? Mi nuh do yuh nothing. Nothing mi nuh do yuh. Too sweet. Yuh fling it up too sweet. Yuh deep throat it too much, man. So yuh must seh no, mi a go mek she beg fi it. Yeah, but mi a go give him good fuck. Yeah. Mi a go, him mek mi feel good, so him a go get the best fuck. The brother, the power of cocky. All pon my eyelash mi go, yuh know. Queenie, all pon my eyelash mi post fi that, yuh know. Bloodclaat, yuh bad so, Lisa. Yuh nuh hear mi seh mi a the queen of the bedroom? Yuh nuh hear how him a sing and a gwaan over mi hole and mi fuck dem? Bloodclaat. Dexter is not a Sag, he's a Capricorn. Him born the 12th of January. Star sign. Him born the 12th of January. My cousin born the 14th and Addy born the 7th. Chronic Law is a Sagittarius. Him a the next madman to bloodclaat. I see. Mi nuh know. Mi nuh know wah mi a go do. Unu help mi now. Unu help mi, please. Mi need help because the man dem inna mi life mad yuh fuck. Chronic Law. Chronic Law not even a chat to mi. Chronic Law seh mad, mad mi conk. The man seh if yuh want a man weh love talk, go get a parrot with a cocky with a, mi can't bother, mi can't bother with the toxic man, the man, man. That mean yuh quint the pussy good, yuh quint the pussy, yuh vibrate the pussy, yuh use the pussy a lot, the cocky a hold, and when yuh do that, I know every girl can use pussy a lot, cocky, yuh know, Lisa. Yuh sound like yuh know fi take the pussy and lock the cocky. I don't care seh Law Boss nah chat to mi, but Akeem fi just know seh mi love him. Mi genuinely love Akeem because Akeem genuinely care fi mi. And mi know that. Akeem real. Him real, but at the same time, him did tell mi seh him nuh believe inna love. Him tell mi seh him nuh believe inna love. But mi need love. Mi is a empath. Mi need love. Yuh understand? Yeah, like myself, I seh, stay to Lisa. And Dapper show mi love. When mi deh round Dapper, mi feel loved. Oh. That's why mi choose Dapper. Yeah. Mi sound careless like yuh bloodclaat mama pussy tongue. And yuh careless mama pussy tongue mi a walk pon. Nuh bother cuss dem, man. Pussy tongue, Careless, and mi and Lisa a step up, step up pon yuh mama pussy tongue right now. Hold on deh, hold on deh. Mama pussy tongue, Careless. Nuff. Alex, what's your name? Alexis Star. Gwaan go look fi Chronicler and suck him cocky, stinking gyal. Yuh can tell mi fi stop call Chronicler name? Big pussy gyal. Go listen Sin City. Go listen Phoenix. Yuh can tell mi fi stop call Akeem name? Yuh know bout mi and Akeem? Stop yuh bumboclaat noise and lift up offa mi page before mi see yuh and spit inna yuh face. Yuh feel mi nuh know yuh? Yuh feel mi nuh know who yuh? Come offa mi page, man. Oh, but stop call Chronicler name. Yuh can tell mi fi stop call Akeem name? Big pussy gyal. Who feels it knows it, and yuh tek any cocky weh yuh tek, yuh supposed to can talk bout it if yuh want. Unu move, unu undercover, fucky fucky, licky licky, bitey bitey, and cyaan talk. Gwaan. My light and my salvation. Yeah, no bwoy nah fuck wi and hide wi. I will tek it fi no bloodclaat hide and seek. Yeah, but Chronicler nuh hide mi. Chronicler nuh hide mi. Him seh it inna di song. Pretty browning with a ugly history. Did have 14 child, but mi bring it up a 30 pickney. Anywhere mi go, she going with mi. Wash mi car inna dem place and then mi just pull out mi gun and rinse it. Lisa, from yuh want dem dead, just link mi. Mi buy a car weh vintage and dress inna Givenchy. Yo, a rich badness wi do inna di village. When yuh hear browning, nuh bother feel a pinky. I want to know. Listen di bumboclaat song. Black Eye. How yuh mean, man haffi sing bout yuh pussy? Bloodclaat, Lisa, yuh pussy. Hey, hey. Why this sweet mi a fuck, Lisa? Yuh pussy have dem away. Chronicler seh inna Phoenix, hold it out, strong woman, black woman, so it work, struggle real, it haffi gwaan. Don't wipe no tears, 'cause everybody bawl. Di rain must ease up, now watch di storm, pree dis. Wi fall and wi rise, born again, something like Phoenix. Yuh see, di youth a motivate mi, di youth know weh mi a go through. Sure. Inna di theme verse, him seh, yo, unu just gwaan go listen Phoenix. Gwaan go listen Phoenix. When name Phoenix, mi a go tek it in. Words of encouragement. Phoenix with mi and Chronicler, and yuh have Sin City. Two song mi have with him. Phoenix and Chronicler. Dancehall Mattress? No, mi a nuh dancehall mattress. A three man mi have inna dancehall weh mi really fuck. A Dexta Daps, Kartel, and Chronicler. A three a dem alone get mi pussy. Oh, yuh mean yuh pussy tight and good? Hear mi a talk bout Masicka. Mi and Masicka never fuck yet. But mi know Masicka love mi. And mi love Masicka. 'Cause mi and Masicka been did fi deh. Mi just never get fi fuck him. Yeah. So mi, so three man mi fuck inna dancehall. Dexta Daps, Chronic Law, and Vybz Kartel. Nobody else. Who ya, yuh want mi call out? Yuh want mi call out some gyal weh fuck di whole Gaza and Gully? No, hey, unu love mi, yuh know. Don't mek mi start talk di things dem, yuh know. Don't tell dem nothing. Di same one weh name Bling. Di same one weh name Bling, a di whole Gaza fuck her. Right now, a Mavado best friend a fuck her. A Mavado coulda fuck her too. Dapper fuck her too. 450 fuck her. Unu leave mi di bloodclaat alone and don't mek mi talk people business. Shauna Chin, di whole a Six fuck Shauna Chin. Di whole a Gaza fuck Shauna Chin. Di whole a bloodclaat Tommy Lee dem fuck Shauna Chin. Dapper fuck Shauna Chin. Plus she did a fuck one a him friend, one nice likkle handsome one weh thick and nice. She did a fuck him. Unu don't draw mi out. Don't mek mi talk people. Leave mi alone. Alright, 'cause mi can back my badness, yuh know. Mi can defend myself anywhere inna di world and mi nuh need no help. Mi know fi pull up and fix gun from mi inna third form. Oh. From mi inna third form, mi a pull up, pull apart gun and a fix it back. Don't fuck unu self. Unu nuh bother feel like a kekeke. Oh, why yuh think Milk box her down? Why yuh think Shorty coulda do mi so? When Shorty see mi, she haffi just worry carry her pon di Gaza. Kerry weh live round at di back a Father Romy did a fuck her first. Then Sean Storm start fuck her, and then Milk box her down, then Addi start fuck her, and Shorty catch her round a di yard, and Shorty give her a bloodclaat lick inna her head back. Mi not even seh good, a Vado fuck it, 450 fuck it, Dapper fuck it, and wi call more name. Unu go suck fuck out unu mother. And 21 Bad Gyal was proof. 'Cause dem time deh mi have di whole a 21 Bad Gyal a mi yard, a write song fi dem, mek sure dem alright, and dem a tell mi fi run di likkle big stinking gyal. What the fuck you mean by mi a clown out, Lisa? Mi a gi a girl power. Yuh nah clown mi out, Queenie. Stop, Queenie, stop listen to dem. Stop listen to dem. 21 Bad Gyal was there when she come a mi yard. 21 Bad Gyal was there when she come a mi yard, and dem a tell mi seh fi run her, and mi tell dem seh mi nah run her. Yeah. Fuck unu mother. Unu